Tini haino hai 12 Takarjala ni bisingo khopjak West Ratanpur VC o kwbangma dal bidal rignai risa buma bodol rokno bo bagwijakha. Abono karwi bo kamini chwrai khonai rokno bo bol thwngna bagwi bol bat rok bagwikha. Tipra Mothani phasingtwi pandao manjakha Takarjala Jormojoy Nagarni MDC borom gwnang Ganesh Debbarma. Tei manjakha 12 Takarjala ni ex MLA borom gwnang Rajeshwar Debbarma, Sipaijala Zonal Chairman borom gwnang Rakesh Debbarma, tei manjakha Gabudi Zonal Chairman borom gwnang Apon Debbarma, tei joto juda juda adong. Naitongni se oi sinima. 12 Takarjala tini. Hai hai, hai hai, chini murusinai, chini Sipaijala Joint Chairman, chini nobo, chini da nobo, chini murusinai, aswk boi koijao. Koijao. Hai hai, chini murusinai, Sipaijala, chini YTF ni Vice President, chini sir. Hai hai, chini murusinai, chini YTF ni ex. Chini o pandani achuk thangno, chini lamsongma ba kok thaisa thani thaisa chini pandano chengkha panda. Chini West Ratanpur VC ni wngwi o panda uajijak. Ang puilano o pandani twiphang borom gwnang Romesh, o VC ni chairman, bono ani kha kaham tei khulumung yapharo. Tei bo oro phai manjak phaikha norok nukkhana achukjak chini 17 Takarjala Jormojoy Nagarni chini borom gwnang MDC Ganesh Debbarma. Tei bo oro phai sokphaikha chini tabukni Tipra Mothani spokesperson eba chwng thaimano ex MLA borom gwnang Rajeshwar Debbarma. Aboni yagulo chini Takarjala Tipra Motha block ni borom gwnang president Arjun Debbarma. Aboni yagulo tongo oro Sipaijala Zonal ni Vice Chairman borom gwnang Sudev Debbarma. Tei bo oro phai sokphaijak Gabudi Sub Zonal ni Chairman borom gwnang Apon Debbarma. Aboni yagulo oro teibo phai sokphaijak chini YTF Sikla Bodol ni District ni Vice President borom gwnang Biswanath Debbarma. Oro teibo norokni VC ni joto member, Vice Chairman rokno ani kha kaham, tei tongo oro Nibas, chini ex YTF ni district ni president, teibo je phainai oro manjak phainai ani buma bodol, chini buma bodol, Bubagrani buma bodol, norokno ani kha kaham tei khulumung yapharo, khatung khajak khe jotono phailaijak. Salbo tini aswk kaham ya, tini watwi wajak kwbangma jaga norokbo wai mano. Tei chwng je tini manwi baklaina hwnmani, jotono kok kisa kisa khe salaino, tamni hwnmale hor wngwi thangnai ang sai mano. Haiphano hor le wngnai tini ang sai mano. Chwng thangnai bo jesa je jaga phano dakti dakti khe chwng baklaimani phaising thanglai khe hwnkhe chanai. Kok khe oboni kwcharnai norokni thani tini chwngno khwtwng rignai thwngjaknai manwirok bagnani bagwino barja rwjak. Chwng o barja ni samung tini khai tongo. O khwtwng o rignai norokni thani sogwina nangnai. Tei je bwrwi bodol, buma bodol, tini bubagra norokno borom rwinai, norokno khorang swnamwinai ringhorwi tongo. Tini aboni bagwi norokni o borom bubagra phunukha khwtwng rignaini bisingtwi. Tei obono sanai, bwrwirokno special khainai chini buma bodolrokno bubagra aswk khe hamjago, aswk khe chajago. Logi mana muchungo yapri baksa khe khorang baksa khlai khe norokni logi nangjagwi tini bubagra norokno borom rwkha buma bodol hwnwi. Aboni bagwi ang norokni thani bo obono koimung tongnai. Tini Tipra Motha Party bubagrani je party bubagra swnamani norok jottono obono hamjagwi chajagwi bubagrano loi loi tini oro phailaijao. Je tini bubagra thansa thansa hinwi chirikhok tongo. O thansano norok hamjagwi tini pal baksa khe thansa khe phunugwi rwkha tini West Ratanpuro je norok kubuino bubagra samani a kok raida tini choli tongo tai thansa tini norok Ratanpurni buma bodolo phunugwi rwkha. Aboni bagwi norokno ang belai belai kheno hambai maro tai norokno ang salute rwo. Teibo norokni bagwi ang kaisa kok sana muchungo. Kosto khaio norok kwbangno. Bubagrani je buma bodol, satungno satung hinyawi, watwino watwi hinyawi norokbo thanglaijao. Bubagra ringkha hwnkhe tini phailaina nangnai hwnkhe thanglaijao, phailaijao, omo hai wnglaio chwng. Aboni bagwi ang norokno paiphlaiya hambai. Tei chini je naharmung, chini je manthai soktaini choba khai tongo, a jaga norok logi ma rwnai. Borok kisa juda borok rok tongo, norokno orai poroi khainai, YouTube ni bisingtwi mobile o chwng nugo. Buko tabukle Greater Tipraland hwnwi salaimani hai rok chwng thangsio. Abo hai khe chwngno kok orai poroi sainai, phemlok maliya tei chini bwkhano bo sobai maliya. Tiprasa rok thansa wngkha mane thansa no kwplai wngya sak tei chini manthai soktai manya sak hai kheno bubagrano logi ri tongnai omo swmai tanglaijak. Tei chini buma bodol rok bo omo hai kheno swmai tanglaijak. Ang obono koinai bwskang salo chwng kebni kok tei khwnaya, bubagra khorang tisa khe bini khorangni logi chwng ma manjunai. Bo yapri sekang hwnkhe chwngbo bo bai baksa khe yapri salainai. O jaga tei kubuni juda bodol, Tipra Motha party no karinai tei kubuni juda bodol, jesa party phano phai tongdi, chwng borokno o jaga jaga rwglak. Tamo hwnmale Tiprasa rok tabuk swrai swrai saimani thangkha, bubagra se chwngno phiyogwi mannai, bubagra se chini odhikar no rwi mannai. Jesa phano kok sadi, 2 mas, 1 mas election ni swkang hwnkhe omo hai kisu borok tongo, borok o somoy hwnkhe hojak wngwi thangnai. Nono ano podor pod khe lub phunukna nangnai, podor pod sawinai chini bwkhano udur mudur khaina naio. Phiya obono chwng jotto bubagrani je warriors rok oro tong tongnai, twi dului tongnai jottono chwng le tabuk jotono kok thangsa wnglaijak, unity wnglaijak, ek wnglaijak. O jaga swrai swrai chwng sana muchungo chini kami amchaio tabuk Tiprasa rok swrai swrai bubagrani logi, Tipra Mothani logi. Tei obono karwi chwng mungsa phano nukya, chwng mungsa phano saimano naiya. Obo hai chini tabuk swmai bwskango tongo. Tei obono ang paithago kok kwchanai, aswk kok kolok khailiya. Paithago obono swngmung norokni thani, norok ki bubagrano da hamjaknai, na kubuni juda borokni juda bosongni borokno hamjaknai, obo norokni thani se. Norok bubagrano hamjaknai de norok sala, khorok bwswk oro bubagrano hamjak ya tisala. Tinini aswk kok kolok rwliya, baklainai, manwi nalainai, kaham khe mwnwi nogo thanglainai, tei bwskangni thinangni bagwi chwng chaplainai, tei khwnai sini kotorma kaisa panda tongo, Khumulwngo jeta chwng pal khe dol khe mwnwilainai, kha tongthoklai chwng thanglainai, bubagra bai chwng khwna malailainai. Paithago ang norok bai slogan kaisa khaina muchung je Ratanpur, West Ratanpur wngkha belai unity phunukmani kaisa thai obo hwnjago. Ratanpur hwnkha khe chini bo bwkha belai khe alaida buinso juda bara no wngo. Abo norok tini bo phunuk rwkha, tai ang kha khaio bwskang salo bo ei je norok Ratanpur ni chini joto sikla rok, chini je buma bodol rok, chini je Tipra Motha party khai tongnai jottono bwskang salo bo bubagrano baksa khe logi rwano. Paithago ang slogan rwnai, norok slogan no logi rwnai ja. Ang slogan rwnai, norok logi rwnai ja. Pal khe jotono slogan no logi ma rwnai. Rwnai? Bubagra long live. Bubagra long live. Tipra Motha long live. Buma bodol long live. Bubagra long live. Wngkha bujikha norok thansa tongo. Unity mar no norok ya bai se. Sana nangle.